umana tusi lima la insalsiwa pule prefitarenga formaitu senga faya nga besir tato la mua o langa amene yaso o le lipusili o le kapu SQA o le talo toi maleva le aba marfa rolo tato la unga ne yaso o lo timing ne fia mai matala mai au Whakatai molo wa noa. O le wa mai a tō whi tō whao le la au o le tamaitai. E tūsau pa ia whao whinga tāo Samoa. Le wa mai a pai pai whao lu whanua e le whonga o le aso. Ua mamanu la whaatiti, mamalu o le tae au pa ia ma le mawalunga. E le toi vai ina i se whaamatalanga. A wao Samoa wo umau na tofi. O le whale i fōi, o pō ma au, wo soo lona tai au, ma e tulu i tau. Whaataa lolo le pa ia, ai o le nei aso, o le asu i tonu le mata o le niu, ma ngai se manatu e tusa ma le wha moe o tātou poto ai futi afu nei. E mua na wha talofa atu I lau awhionga I le tai o le sauninga. I lau awhionga a ki epi kapo, mo sese, vito lio tui. A fio ma lo wha alo alongia. O mamalu wha le atanu. O pa ia wha le ka le sia. Ai maise le mamalu wha le ma lo. A fio ma tua. O wo ma o mea mamai. A onga wha a Don Bosco. Wha pitoa le wha tālofa ma le wha ma lo ia la tou. Uma e patino ai, le nei wha moe. Wha whitai tele mo lo wala au wina e a vea ma whai la unga I le nei aso wha pitoa. O le nei a onga wha uau. Sa wha tu wina I le tausanga e tasi iwa valu. Ma woloa lana tautua. O se aunga tu maoti, e tu to tasi, ma o loo au ina polo kalame o le construction, automotive engineering, plumbing, electrical engineering, hospitality, fine arts, sewing, ma le welding. O lātou o uman ma ea I a onga Kolisi mawalunga. E mawhai ona ulufale mai le neia onga whaauau. Mo poloka lame whapitoa. Ua toa tele alo ma whanau a le atunuu. Ua mautu ma manuia ai la toa o langa. E ala I tusi pasi ma whai longa. Ua maunga luenga I tutonu o le atunuu. O le lau mua nei, ua mai ata pena le lei o na whai longa ma tusi pasi I se tūlanga mawalunga, ma ua wha tua ina e le tātou, e lātou, o pule a whale whainga luenga o le tātou atanu. O le tele o pisinisi ma kampani tumaoti o lo sa ili mai I ai, ni a lātou tangata whainga luenga. O polo kalame uma o loo au ina I le lau mua nei. Ua maea o na lau ilo e le pūlenga o whailonga ma tusi pasi tau aloa Samoa. Ua maea foi o na lisitala ina ma wha maonia I le wha o tusi pasi whailonga ma tau aloa Samoa.
po le Samoa Qualifications Framework a le pulenga. Ua aloa ia le aonga malona taua e lo tātou malo ai maise fale whaingaluenga uma. E momoli atu le whaafitai ma le whaamalo I lau awhionga I le ali pule. Lau awhionga whamaitu mene sua whale niko. Whapea le lau au waa le vasenga I whaia onga ma le au whaingaluenga langolango. Whaafitai mo le nei whamaite tā ua ua maua ai awanoa mo le tele o alo ma o le atunuu. La tau te filifilian le nei career pathway. E ngā lue ai matau tua ai. O la o tau a onga e tangi lima ma mai au le alofa le atua wa moli mawina I le whapopo ina o numera o le au a onga. O la tau o whauina ai maise la tau o loo whauau. Moli mawina foi le atina ina o whale a onga. O le whaunga ina o masini whale nei ana pō ma sootanga mo maisi atunu. Ma le tele o nisi atinae, whaatino I tutonu o le laumua. Vi ia le alii nei whaamanuianga. La o tau le au whaau ma le whanau wa onga o loo whauau. Whaafitai tele ngā lulue. Whaafitai tau wivi. Whaafitai le loto tele. Whaafitai le onosai. Whaafitai lo whaea ea I lo a inga. Whaafitai mo le whaea ea I lo nuu. Whaafitai mo lo whaatua tua I tatalo a mātua. Mo mātua, whaafitai lo titi whaitama I le tāpena ina o whanau mo a onga. Ai mua ia tātou whaafitai I le atua soifua I lona alofa whaasoa soa. Ua tātou maua ina ai le whaapale ina. I pale o whailonga matusi pasi. Lea ua tātou sula ina le nei aso. Whai mai le isi manatu. I leo le whailonga. Ai o le whaunga ina tatau o tō mai. Ia tātou mua la ia. Ia tātou mua ia, mua o ma whaasao. Ua tau nuu le tātou whao moe moe sa whao wao, whao pō. O le tatalo, ia pei ona tātou whelowai manu, ia tātou tau mawai fo'i manu. Ai fo'i lava I vi inga, I lo tātou tapa au I le langi, soifua. Ia toi mai se pat tele. Le fionga ia tupai pe e tu sai male. Upu matango fie fol ne yasu, a mai se fol forsanga o fie ale tato mtanga renga o fai longa mtu spas ta waloa Samoa. Ia ina ia utupupu ina le tua o lo fonga. A wale mas se foi le vai fafo wenga ale mtanga wenga aftai ya nei taimi o la to tulo lisi vai ngol tato pokalama fa tuai ile sungol pule aonga le fetalanga ya fona mai tu mane su afalniko bol se li poti o le tato la mua ile nei tausanga. Hier mal. Ia e mana tua pa ia ma malo le nei aso le toi o ia sa ma tu fa mtalanga.
ai o le apa loa se whaamtalanga i tu sai ma le walawina o na o le tatu taimi. Mo le whaftaili se uso i atu pai. O le tele au le maali ripoti le sa wha leo o mai tu pai le nei tae au. Ai o nei mea whaupopo ia. A wale si le fia il pa ia maolunga i mātua. O le au whai o tamaiti sa le stala. E le tātou lau mua i le nei tau sanga. E 5 se lau se fulu ma le ono. 5 se lau se fulu ma le ono le au whai o tamaiti. Sa resitala i le tau sanga a toa. I le amata mai a Januari. Se ia pa ia te sema. A wau le a ongal nei. E hae mai lava tamaiti i le tau sanga a toa. E ta lia lava tamaiti mai a Januari e tau ia te sema. E o al Krisimasi o le lava e mai a i whanau. O le au whai a toa la nao le numero le a onga nei tau sanga. 5 se lau se fulu onu. Tolu se lau iwa se fulu ma le wha o alii. Ai se lau 2 se fulu ma le lua o tamaitai. O le taimila le nei. To e wha se lau ma le wha le au whai o i la tau. Lea i tātou te mafuta le nei aso. Mai le 5 se lau se fulu ono. Wha se lau ma le wha o loo totoe i le nei taimi. A fesili po le ana mafuanga. Tofu ale matua malana mafuanga o le leto yo o mai o lona alo i le aonga. Mua le mawhai o na totongi di pili. Au le aonga le nei le tausanga nei. E le ai ma se tamaititi na tuli se pili. O le toa telo whanau e sau whai mai. Le tongia pili. Ese le anga le lei ma le anga alofa o le nei aonga. Ai e whai fo i le alofa. Ia o ka koe mawhau le upu fo le whai le alofa. Wha mai o le alofa e le lei. Ia ai e ui lea. E wha mua lava. Ia le alofa i alo mo whanau. O le mea la lea mātua. Awa pele i tongia le pili o lo walo e tausanga lua. Pe tausanga mua. E le toe talia i le aonga i le tausanga fou. O le tuutuunga le nā lea ua iai. Ua lava ia le alofa. Ia ai la tātou wō ia i le mea i te tau o na iai. O le au whaau o le nei tausanga e balu se fulu. Balu se fulu o le e matamaitai. Ia lea o lea ua whaau o le nei tausanga. O le toa lua o i lātou o tātou mature students. Se i tutua ea i lunga tātou mature students e toa lua wha mole. Se i tutu la ia e. Ia au mai se pōpō mō tātou mature student. A e fia malama mātua po la lea me ta o le mature student. E iai le tātou porkalame lea onga. Mō i lātou e iai le tau mai. Ai le iai se whailonga. E iai lo tau mai le kāmuta o le insinia ta abale. Whai mō li o le uelo o le palama. Ai le ai so tu si pasi te tala le apanoa e te fio mai ai o le alava le matua o lo so i fua ta lia lava oi le aonga pau ale mea ia le leilo mafau te iwa e fio mai ia ua tausi lou la ititi ia ona avela ia malape o le tatou mafutanga ia ai ta tala le apanoa pe ava pea o lai ai lo to mai malo anga va ai le ai so tu si pasi o le wingal na o tātou porkalamel na mature students. O tātou whai a onga, 3 ma le lua le au whai o tātou staff, 2 ma le ono teaching staff, ai ono support staff. La vea i malitu ai ngā salisiu. Tātou porkalamel, o le nau o na tō lau lawina i le sunga i atu pai, i a tātou porkalamel o whai tātou a onga. O le mua nei tausanga se lau 5 ma le balu i lātou o le amau atu spasi ia o le tausanga tolu ia e 7 ma le balu ia i lātou o le amau atu spasi ma le toa lua o mature students o na mau ai lea o le au whai e balu se fulu. E iai le tātou wa onga sui mo i lātou e whainga luenga ia e after hours lunguinga e amata mai le 5 le afiafia e uma le 7 le pō. Ia e amata fo i tausanga fou
ia ona toe restala i latou mo lenā polokalami. O le tala fiafia mo le tausaga fou. O le tausaga fou mo loutou silafia matua e toe foʻi mai. O le asii ai le tatou pili aʻoga. O le good news lenā mo le tausaga fou ia mo i tatou uma. E tumau lava le pili a le tausaga muamua i le 2.50 a o le tausaga 2.3. Tausaga 3.350. Mature students 4.0. O le siitaga fou lenā ia le agalea foʻi e fai ma siʻisiʻi ai luga le kau o le peusigi ia e kakau foʻiga siʻisiʻi i luga ia le kau o loa lea e faaaogā ia e faatino ai ia galuega alo ma fanau. O lenā lava e taugofie pe afua atu i nisi o aʻoga i totonu o le tatou atunuu. O le faafetai tatou skolasipi latou saofo ina mai le soasoani mo tatou skolasipi le SQA o le IPES o le Harriet Salesian Corporators ma le St. Vincent de Paul. Ia e maise e foʻi o le tatou mālō tutoʻatasi o Samoa i le ala mai lea i le government grant. O le faitiitia le agaga faafetai i fale fai galuega sa galulue ai i alo ma fanau lea o le a faauʻu nei pei o fale fai galuega la nei. O le Ford Samoa, Hyundai Samoa, Smart Auto, Early Auto Repair, Silver Transport, Asco Motors, Sai Motors, Auto Saver, Aliki Investment, Bluebird, Samoa Beverage Limited, Politaula, T-San, Michael Rasmussen, SL Engineering, Chiway Electrical, LTTE Electrical, Matt Newell, Pacific Jewel, Sa'u Solar's Design, Samoa Local Style, Etas Fashion Boutique, Polynesian Woodwork, Tupuola, Teine Lelei, All Things Sweet, Tanoa Tusitala Hotel, Lava Hotel, Taumeasina Hotel, Ministry of Health, Samoa Shipping Corporation, Electrical Power Corporation, Samoa Authority, Water Authority, Samoa Port Authority, faafetai te le lava, le tau lango i le work experience a le whanau. O sina tala mo le au whau, sanga yane ai o le tai, e whaatino lo tau wala awina. Ai o te tau e whaamanatu lava vaenga ta ua nei pei o na tele na tātou tala no ai. 3 domains of learning: knowledge, skill, attitude. E le ai se ao ngā e le lei ai lou to mai ma lou anga waa i lau matata lea ua wala awinai o e lea tua pe a le lei lau attitude. O le a mio e a fei u mai mea uma. O le a mio le na e te usupo ai lau ngā luenga. A le lei lau a mio e te le tia i ngā luenga. A le lei lau a mio e te le lima, e te le tango vale i mea al whalewhai ngā luenga. E si itia oe pe a le lei lau attitude. O tū le lei na o le lei o le a mio e mawhai o na whaai aina i oe. Tusa pe le anga lau knowledge, malau skill, e mawhai o na whaai aina oe e lau attitude. Ai a le leile knowledge, le leile skill, ai whaale le leile attitude, mai maultaim. O le whautuanga nā mo tātou leo whau. Whaamua le atua, i au wala uma, e manui ai lau sabalinga. Ia lo whamai le atua le tātou whaamoe ni aso, i au i manu mea uma i lona alofa malona ngālan lei, o nol suafo Yesu. Amen. Ia malo fa tai le songo le pulu per fitale ngai fon mai tu sai foi mal le poti mai mal manino
o le tātou lau mua nei tausanga. Ia e walau atulohe le tātou whaili, tā maising tātou processional se tasi, ona tātou wolola i aunga auten nei asu, o le tūwhatu whaina lea o tu spasi, a le tausanga mua. On sai mai, malawa pale mai tātou mātua, titi lava tātou mai nei asu. Tja, mas patele mo le au foi pese. Ma lo fa tai. I le uta to wo mo le vaanga pit siling ta wo mo fa ta li telo ma to ne ya so monsieur to ta mai. Tato música me te fa le tono wo. Ai nei tu lau te vala wa tu mo le nga fa lo. Ile afiongo ya patele atonio le le. E tolu atato e fio mai se tau aina lesi vaenga o tu spasial tau sanga momua. E tolu atato tau sanga momua nei tau sanga. O le foi lawo
Whapenau na mau tu spas. O le si vaenga. A fai. O le tato tu spas e le envelope la poa. Le si sila mai. A fai ai o ku spas lo walo ele se tu spas o ye ton. Wanga le report. O na wo fa matala tu ai le ton ni le pil. Maleanga fa lo tele. Mali di iri. Yo tau fingalo. A pe se tu langa penana fai winel le sunga le pule male. Mal pulenga. Yo le te bla o toi lo fiong pa tele fio mai. A wale tau a oino tu spasi. Al tau sanga mo mua ile vasenga lea o lio. Tato amata mai a Kenese, Moaiava. Kenese. So mai a Castin Kolisi. Benedict Kalolo. Tope mai whānau whamul mole. Bethany Asatolu Awaa. So mai ai Cecilia Tilaila Mikaele. Christopher Ayek. Christian Lomalasi. Teyon Leone. Doris Josefa. Elisabetta Fanua Ali'i. Elizabeth Misi. Mariana Kilisi. Ernest Macalio. Tope mai. Matem Taili. Francis Menuro. So mai tuaye Rome Felice. James Paul. Joseph Tiunga. Somayei Joseph Josefa. Josephine Brown.
So mai ai loli en tawalalo. Lotra sanele. Macarius. Macaras etefata. So mai Emanuele polevia laulau. Mark John Tawai. Matau ai na maafiso. Matthew Rapture Mataia. Naomi Tongisia. Pati Eti. Ni Santo Vio. Richard Akiau. Ropati Polencia Maa. Sam foi Fuasiosi. Samantha Memea. Samasoni Liai Seu Mantafa. Sanele Alapeti, Alpati. So maesa po e mailata. Si itia solo. Siliva Junior Faitala. Solofa Junior Solofa. Stanless Siliva. Tawailoto Sioka. So mai te kawita Tanielu. Tino Chesi Vafusuanga. Materisa Likisone.
Mo le silafia le nof silafia matua o le tatou tu spasi le tausang mo mua o le ia level o le ia 1 level 1 dong winga tatou level 1 tatou tu spasi le o mona credit e SQA ma walo ia fo lewa tau a ina mo le tatou vaenga le tausang mo mua ne tausang ia le sia tatou vasenga le yo tu ai te wala out malangang faloalo le sunga po le suile ma le swa sa mo water authority la sunga akira se tau a ina ia tatou tu spasi o le sisenga le tausang mo mua Newport le tatou ma terminate senga Newport akira la sunga si tau ao ina tatu spasi fa mole se tasi officer si niol tatu samo war authority por pulenga le vai ole wo mo bua alosio neliko angai mai alosio neliko so mai Cedric McCarthy Cedric so mai Avila Hope Vanuali Avila so mai Ammonia Selu Ma Sawaitua Anthony Lamdam so mai male le suile alera Nico Sua Timi so mai ma Kenesa Maunga Akenesa Falenga Sue Fatonu Fasavali Famuamua Fatoia Faleanga talalei so mai ma Feliciano Afoa Gloria Elsera so mai tua ma Divine Peter Lotolofa so mai ma Christian Isaako Tupuola Fai Taita Taki Yohane so mai ma Cherry Yeremia Naupu Sawaitua ya Cherry Apoliu le sunga le dipese so mai ma Chani Wiliko Henry Lemusu Henry Faula
James Vea Pritchett. James Vea Pritchett. Katin Fangote. Katin Fangote. Junior Tongatuki Leilua. Junior Tongatuki Leilua. Joshua Tiunga. Joshua Tiunga. So my name is Joseph Uberg. Joseph Uberg. So my name is Joseph Michaeli. Joseph Michaeli. Sauyai ma olo tawatia amperosi. Olo so mayai ma palepa lolesio. Palepa lolesio. So mayai tua ma fiol faula. Fiol faula. Ricky Fayese. Ricky Fayese. Simanua, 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 Simanua. Spencer Martin Swalker. Spencer Martin Swalker. So my name is Stephen Bong Yang. Stephen Bong Yang. Sawai tua Sue Siaki Lewa. Sue Siaki Lewa. So my matala lei taliu yeti. Tala lei taliu yeti. Chicory, chicory. Chicory, chicory. So maila ma faitala ferret. Faitala ferret. Kawai kua longo lovangia lemi, lovangia lemi. Loto fafetai salele, loto fafetai salele. Likisone ofisa titi. Likisone ofisa titi. Lea ya tongia Yohane. Lea ya tongia Yohane. Lea ya. So mayai ya Luciano Amtuanak. Luciano Amtuanak. Mafutele Mirikini. Mafutele Mirikini. Malo Antonio, Malo Antonio. Morimau atoatoa Vaitimu. Morimau atoatoa Vaitimu. So mayai ma Matthew Mikaele. Matthew Mikaele. Ona fai, wale o tata usenga lea ya Nafatali Solomona. Nafatali Solomona. Yo tonu mai ele vaenga. Haftai le sungai Akira tu sai famale. Tu faina o tata tu spas. Tatu mali tata usenga muli poli tata tau sanga mo muale sanga mo tu Bosco.
mo le tufutufaina o toutou spas, e walau tau malangang whaloalo, i le suisinia o le PSL, nā te tau aoina tātou whailonga o i tātou spasi laia. Lau tau malangang whaloalo le tau sala i alwiluoi, si tau aoina tātou spasi ia, mo le si senga mulmule le tau sang momua. A matamaya e Triana la tai le ala. So maya ya fionga tu tasio a inga fiso. So maya Afu Thomas. Alapeti Ioane. So maya Aleli Junior Tavita. Alofa e Elia. So maya Alofa e Elia. Asalemo ongi. Asalemo onge foi po. Aisha. Ahmad. Aisha Ahmad. Tope mai famo mole. Fama mama pisa. Charity Hall. So mayai Christian Solofa. Daniel Vicesio Yona. Douglas Sanele. So mayai Elizabeth Famanu. So mayai Emolisha. Eti Mayek. Fiti Punimatangi. So mayai Francis Charles Walker. Jacinta Lolesio Siriaco. So mayai Yona Clement. John Kingston Fatayalofa. So mayai Chemi Toto Alauni. Malvet Few.
Maria Tuala Lupetino. Somae Matilda Falfai. Maiti Tauvale. Somae Miracle Lopa Tangoai. Misiluki Fa'avai Celestila. Somae Mose Vaifou. Pasene Funaki. Peleupu Taua Filippo. Peter Silipa. Roma Finau. Salota Lusitafu. Senewefa Bonifacio. Shakaina Ngaluenga. Somaesi Osi Poseta. Simone. Talofa Soiva. Danielu Fauli Malasia. Tupo Sumeo. Waina Talalei Josefa. Venas Towers. Tamo Evena. Fa iwatuai Visesio Tuna Preriva. Ia toi mai se pat tele na le mo le tatou vaanga le tausanga mo mo maia. Whaftai at foi e suisi ni o pulengo o whaingalon penana tuftu whaina tatu tu spasi nei vaanga le aso. Ma o le taimi nei o la tatou ua tuloi e whaile soa le tatou tausanga mo mua i la tau umana mo tu spasi nei aso o le tau soa nei. Fia mai matala mai au.
Ia malo whaftai, malo mole. So matango fie vaenga le tausang momua. Nao se fasi silanga taua whamal mole tatou au fie. Se whamal mole lava male ngang whalolo pe se singa kauifo se kio le taa vale. O lo mafatia lava si tina nei suenga le kio lang taa vale. Pe le itaua ni se si tonu le tatou malu nei. Ia mafafo atu le tatou hol nei. Whamal mole a maua. Ona tau au mai luma nei o matou tangata whamal mole. Ki o le tā vale, ele yo mal numera a tau te ki o le ka vale, tau au mai luma nei whamal mole. Whasilanga tāua mo tātou mātua a maise le vaenga le tausanga mo mua. A whai ele I a watua le tu spasio lo walo, I le tausanga mo mua. Longa winga e te tau ona e whafso tai la lo fisa. Ona iei nisio mafua anga, na mafua ina le laua le ngolo walo, I le laungo tu spasi nei aso. A fia mamlama atiri o lau avanol sunga le lipule, ia ma le kako administration e whaso tai ai, lau mata upu pe a whai le lau atua le suafa lo walo I tu spasi. Ia whaaftai le samarianga lei o lewa maua le kia o le taa wale se tina. Whaaftai le lofa ia Yesu ma le tatou ngalwenga. Ia le nei taimi, o le a tātou woa tulo I le vaenga mulmule o le tātou polkalame. O le o whātalitali e to tele o mātua. A maise le vaenga leo le au whai waso. O le la tātou woa tulo le laulawina o tu spasi e lau whai waso. Le ngata I leo nisi o whai longa whapitone nei yaso. Leo te awalawa toi malo wanganga whaurualo le sunga le lipule. Le fionga vetalainga le whanu maaitu ma le sua mo le lauina ma le tau au ino tu spasi nei ese ma le taua. Tai. Maro whaftai. O le tau au ino tātou tu spasi o tātou polkalame ta itasi. Ia o leo le a tuatu lava lea I a ao mawhanwhana o tātou coordinators. Ia po whaia o ngasi nia sa nafa ma le kiliwaina o tātou polkalame o le neitau sanga. Ne bala ua tuai lau sunga ulai, po e lata mai, se e tau aoina ia tu spasi a le automotive. Lau sunga ulai. E o le sunga ia ulai, e o le ali I whaia o ngā sinia le o le insinia, po le vaenga le automotive. Tātou amata mai o le ali o Anthony Otto Bartley, o se tasi o tātou matua student, ia su mai e talia ina lau tu spasi. So mai ai Charlie Sinotti. So mai ai Claude Fido. Enele Siosi. Faalinga. So mai ai Fanga Esea Mika. Fealofai Sabainaya. So mai ai Fili Semu Reopoamo.
Josefa Leota. Josefa Leota. So maya Josefo Brown. Josefo Brown. Isaako Faloloto. Isaako Faloloto. So mayai Jordan Tailama Medina. Jordan Tailama Medina. Mauluma Januari. Mauluma Januari. So mayai leo Matatia Perive. Matatia Perive. Natutasina Sayo. Natutasina Sayo. So mayai Pama Onge Mareko. Pama Onge Mareko. So mayai tua Paul Craig Fangalele. Paul Craig Fangalele. Peter Junior Tulanga. Peter Junior Tulanga. Ropati Falanico. Ropati Falanico. Ross Mwaulu Cho Leota. Ross Mwaulu Cho Leota. So mayai Salvation Petalainga. Salvation Petalainga. Tua Masanga Neria. Tua Masanga Neria. Ia maleali o Cherry Tusiupu. Cherry Tusiupu. Ia ona mai ai lea o le vaenga le automotive. Malo whaftai lo sunga ulai. Tātou whasolo mai le vaenga le construction po le whakamuta. Wala watu i lau sunga i le coordinator lau sunga olo. Ia mo le tau aoina o tātou tu spasi i le vaenga le whakamuta. Le ia o le li i o eti eti. Eti eti. So o mai ai Etiosia. Etiosia. Ie lome venu. Ie lome venu. E toatasi la valta maita i o loo iaile. I le vaenga le ala whakamuta al tamaita i o Matalena Tanielu. Matalena Tanielu.
So mai ai nepa ila lio, nepa ila lio. Petelo Ioane Sapelu. Petelo Ioane Sapelu. So mai ai ta'au manaia tautua. Ta'au manaia tautua. Ia sa so mai loi tua le ali o te waka tofi lau. Te waka tofi lau. Ia o na mai ai fo i leo i la tau. Ia mai le tātou pol kalame le ale construction po le vaenga le whakamuta. So mai tua le vaenga le electrical, wala watu i lau sunga maunga. O le taitai o le tātou vaenga le electrical, ia tau auina tātou tu spas. Ia mai se popo mo sunga ia maunga o le coordinator le o le tātou vaenga le electrical. O le ali o Ari James Tui Young. Ari James Tui Young. So mai ai tua ia pencho ma mea. Pencho ma mea. So mai ai tua se tasi o tātou mature students o le sunga ia Fiti Wayne Seufale. Fiti Wayne Seufale. Ia se so mai ai tua ia le li leo le tangata pito i umia leo le tātou waonga o le li o ma reko utu. Ma reko utu. So mai ai Michael Morelli Felice. Michael Morelli Felice. Paeone aletasi. Paeone aletasi. So mai ai Paselio Ta'ala. Paselio Ta'ala. Poli VJ Poli. Poli VJ Poli. Ia maleali o umi puaelo me alofa fiali. Umi puaelo me alofa fiali. Ia se sila mai lava matua. Olo o iai se alo leo lo o tuatu iluma nei. Po ai se tasio se tina. Mole mole lava leo lo tangi lava o lo mafatia ia si alo toto nei tausa elia lo natina pa mole mole sei su mai lava pa mole mole ia piki atu lo walo sei tau tuana lava tatou ia alo mafanau ia o mai ai tatou vaenga le electrical engineering so mai ai tua le vaenga le fine art. Pala watu ilo sunga aleki,
ia sumai ia se tau aina tātou tu spasi. O leo lo fia maua se tinao si alu toto lo iluma nei fa mole mole. Leo lo il tuli manu leo tātou fale nei. A whai o tau sa ilia lo walo ia se sila mai lava pele o leo lo iluma nei fa mole mole lava. O le vaenga nei le fine art. O le li o a mosa siau mau. A mosa siau mau. So mai ai tua koluse pa ia poli ka lepo. Koluse pa ia poli ka lepo. So mai ai miracle te vesi. Miracle te vesi. Roger Joseph Molio. Roger Joseph Molio. Ia maleali o wanga wai au tanga baya. Wanga wai au tanga baya. Ia o na mai ai leo le vaenga le fine arts whaftai lau sunga leki, lau sunga le coordinator, ia mo le tau aoina o tātou tu spasi. Tātou whaasolo atu le vaenga le hospitality. Hospitality wala au atu le sunga le coordinator, tamaita ia noma, ia e sumai a wale tau aoina o tātou tu spasi wha mulmoli. O le vaenga nei a le hospitality. Fia tamali'i fine aso taua. Fia tamali'i fine aso taua. Tasi o sui mal motele sa la fai. So mai ai tamaitai o Flo Sarona Kelly. Flo Sarona Kelly. So mai ai tamaitai o I Moasina Taualofai. I Moasina Taualofai. So mai ai tua le ali o John Wally. John Wally. So mai ai Kevin Fatawalofa. Kevin Fatawalofa. Patrick Tawalai Lapana. Patrick Tawalai Lapana. So mai ai Sopi Asotasi. Sopi Asotasi. Ia malta maitai o Teresa Pio Penny. Teresa Pio Penny. Ia o na whamai aina ai lea o le tātou wasenga lea o le hospitality.
Ia mo le whaftai lau sunga noma, mo le tau aina o tātou tu spasi. Tātou whaasolo atu le vaenga le plumbing, pala watu i lau whionga whale upolu, ia se i sumai tau aina tātou tu spasi le vaenga le plumbing. Whionga e whale upolu, ia o le coordinator leo le tātou vaenga le plumbing, ia o se toa manu fo i o le nei matātau le plumbing, ia i tonu se tātou atunu. Dominic Tuingamala. Dominic Tuingamala. So mai ai whaavae lo to mau. Whaavae lo to mau. Iosefa Mataafa. Iosefa Mataafa. So mai ai James Shotman Ulupano. James Shotman Ulupano. So mai ai tua Lampi Te Vanga. Lampi Te Vanga. Malolino le manu. Malolino le manu. Tamotu Leutongi. Tamotu Leutongi. Timoteo Fonofaavae. Timoteo Fonofaavae. Ia malealii o Willie Paul Junior Masoi. Willie Paul Junior Masoi. Ia ona mai ai fo ile al baenga le plumbing. Whaftai lau o whionga whalupolu o le tau au ina o tātou tu spasi. Tātou whaasolo atu le vaenga le sewing po le sui. Pala watu le tinai ata sileta, ia o le coordinator lea o le tātou sui, ia su mai a wā le tufutu whaina o tātou tu spasi. O le tamaitai o Gloria Lucifania Pinati. Gloria Lucifania Pinati. So mai ai le tamaitai o Mary Catherine Moeva. Mary Catherine Moeva. O le isi foi tamaitai o Ripena Luteru. Ripena Luteru. E tasi lava lea li o lo iai le tātou porkalami lea. Na avela na sui ia e mamoli al whaamalo i le sui lea o le mātou i tūpā. Ia i le porkalami al sui. O lea li o Sam Esau. Sam Esau. So mai ai tua Josefina Tosavili.
Josefina Tosavili. O le isi tamaitai o tō aisina fo'isanga. Tō aisina fo'isanga. So o mai ai mauliana ane savaauli tiotala. Uliana ane savaauli tiotala. Ia ona mai ai lea o le tātou vaenga tu isui, whaamaloha aftai leo susunga le whaltua ta sileta, ia po leo susunga le coordinator, ia mo le tau aoina o tātou tu spasi. Ai tātou tele i o atu le tātou whailonga muli muli, ia walau atu susunga i whaiaonga, se whamaupopo mai tātou walum whanau o lo i whafu. Ele i umal tātou po kalame, ai whamaupopo mai tātou whanau o lo o ta ape atu i whafu whamulmuli. Tātou o mai le vaenga le welding, wala watu ilo sunga peato ia sumai o le coordinator o le tātou vaenga le welding ia tau aoina tātou tu spasi. O le ali o Anthony Capelli. So mai ai tua le ali o Ioane Apulu. So mai ai James Padley. So mai ai le ali o Chaira Fasavalu. So mai ai la ai. So mai ai malo nuu siala bai. So mai ai Patelesio Antelea. PJ Pasila. So mai ai le o Tulili Talolua Sukesi. Ia maleali o Victor Augusto. Ia mawhaama e aina il tātou vaenga le welding. Moli whaftai lau sunga le coordinator, lau sunga peato. Ia mo le tau aoina o tātou tu spasi. Ia moli whaftai tele sunga le pule, mo le lawina o tātou tu spasi, ia le tausanga tolu, tang whaiu.
tai fai sunga i coordinators po tai workshops tai tasi mo le tau ai no tu spas ia le taimi nei e valaua tu malenga whalolo i mātua mai la tau umalau whai waso o le tau soa le nei. Sabua, vinga wi mai tu tino mai babai. Sila loa ole au mai mo, le sili tama ko le yo. Le pese se vai mane le atoa. Bati ma ko le au mai mo, le mo le pese tu se le yo. I will tell you later, if you are a Samoa, Chilina Balo, Mama Sandy, if you are my Sandia, oh no, may I say, fight to your mind. Lama, Tempa Samoa, Sule Sirapo, Emma, Manaya, Yalau Benina Malapa, Marie, Marie, Saurio, Leto, I love toy. La foglia in taula in fanua, wale male po. Io faccia la ya, io faccia la tala. Au mai se tala, mai le male sie. Dewa poi mai, la malama, sa e tabi. Samoa Beadina Io Mao Savia Falomolombo Il Soleo Ua Betala Ole Malo Manu eto eo vale alima io mao tavia valo molomo isoleo ua metala ole malo ua le asemanu Malo lavale sa malo le titi fai tama sila mio la salsio ma se sunga li pulem ai fai aonga ma se fai le tama teno la mo tu sai male tato sip sa mol ne ba ngol o le uli
o tātou whātalitali e lisi i vaenga le tātou pokalama. O leo tātou malisi vaenga tāu o le tātou tufutufanga whailonga i nei vaenga o le oli. Lea la sumarisunga le lipule, te rainga e whanmaitu. Nā te whongaina ia tūlanga o whailonga whapitoa, e ala rei i siri o mtātata i tasi ia manisi whailonga whapenala o whaina nei vaenga o le oli. E usi mai pele mai mua marisi sila. Ia, marole on sai. O leo toi titi hafa mai ina tātou po kalame. Ia, lewa o mai le. Se tasi vaenga tā ua. Ia o le tātou po kalame. Mo le sila fia e mātua. O tausanga ua mabai. Sa tātou walu ai i le whainga māsani le whai e le tele wa onga. Sili tu lua, tu tolu, tu wha, tu lima e alua i lava. Peita iani, ua ese le levo ua iail tātou wa onga. O le a onga le nei, e levo tutusa ma le NUS, ma le USP. E le whai aila ni tu langa whapena, sili tu lua, tu tolu, tu wha. O le ua tātou whaonga ina, ia le itu a inga assessment e tau o le competency-based assessment. E le whai aila ni sili tu lua tu tolu tu wha. Mea lalna o le ua pe ua tolu tau sanga talu ai. Talu ona sui tātou i le mea te tau ona iai. Le anga o le mea sa tātou sau ai. Sa tātou fia mātutua. Ai tātou toe fia tamaiti la iti fo. Wa tātou tu ua la mea na tamaiti la iti. Ai tātou walu i le mea te tau ona iai. E na o le whailonga lava o le tamaititi e tau o le top student. Rona winga o i la tau leo le a mawaina tātou wipu o lo tuatu i luma mea nei. O i la tau na e le ngata o au result i au suenga. A e tā o whai umai maisi umavaenga uma e pei o le a mio mavaenga uma whapena ile tau sanga a toa. E le o whaia le whai unga i lunga o se semester se tasi. Le ai, whai mai lunga o le tausanga a toa. O si vaenga lalna e te tau o na wha manino mo le silafia e le paia mawalunga i mātua. E valua tātou por kalame. E valu fo ia tātou most outstanding students leo le a lātou tauli maina tātou whailonga i le nei aso. Wala watu le whionga Father Brenny. May I call upon Father Rector to present our special prizes, please? Our most outstanding student prizes. O le whionga ia Patele Bernie ia o le pule wha malu lea o le tātou no whoanga nei ia la fua. Ia o ia lea o lo upule. O au e pule lea onga, ia ai pule ia Father Bernie ia hau. Ia o le whionga ia Patele Bernie ia whio mai Australia. Tātou amata mai le automotive. O le ua sili au au le automotive i le nei tausanga, lua o lua wha. Ua tūlai mai ai le alii o Matatia pe Rivi. Matatia pe Rivi. Tātou whasolo atu le vaenga le welding. O le ua sili au au i le welding lua o lua wha,
ua tula'i mai ai le ali'i o Chaira Fa'asavalu. Chaira Fa'asavalu. Tātou whaasolo atu le vaenga o le construction po le vaenga o le kāmuta. O le vaenga le al kāmuta, o loo iai se tamaitai e tō tas. O loo filo ai i le tausinionga a li. Ma o le ua tūlai mai ua ia sili au au le tātou construction le nei tausanga lua o lua wha. Ua tūlai mai ai Matalena Tanielu. Matalena Tanielu. Whamalo le tamaitai e tō tasi ia Matalena. Ia upu lava le tātou atunuu e au le ina i lau a tina matamaitai. Vi ia le li il finau o lea alo le tātou atunuu. Tātou whaasolo le vaenga le plumbing. O le ua ele aise tamaitai i tātou pōkalame lea. Ia o le alii ua ia ua whaamanuia ina nei tausanga i le sili au au le plumbing tūlai mai ai le alii o whaavae loto mau. Whaavae loto mau. Tātou whaasolo mai le vaenga le electrical, po le whai eletise. O leo tūlai mai le nei tausanga, ua sili au au le tātou vaenga le whai eletise le nei tausanga lua olu wha, ua tūlai mai ai le alii o Pencho ma mea. Pencho ma mea. Tātou whaasolo mai le vaenga le hospitality. Hospitality. Ia e tele lava ia. Tua tele lava tamaitai o loo iai le tātou polo kalame lea. Ia e tai tutusa fo i malino mela o li. Ia ma o le o tūlai mai ua ia sili au au le tātou vaenga le hospitality le nei tausanga lua o lua wha. Ua tūlai mai ai le tamaitai ia i moasina tau alofai. I moasina tau alofai. Tātou whaasolo mai le vaenga le sui po le sewing. E tele lava o tamaitai ia e toa tasi lava le alii o loo iai. Ia le tātou sui o le nei tausanga. Ia ma o le o tūlai mai le sili au au le tātou sui le nei tausanga.
ua tula'i mai ai Mary Catherine Moeva. Mary Catherine Moeva. Mal tato po kalame muli-muli, o le vaenga le fine arts, po le vaenga le tusiata. Ma o le ua sili awao le nei tausanga le tato fine arts, ua tūlai mai ai le alii o wanka wai au tanga vaya. Wanka wai au tanga vaya. Father, I want you to come back to present the tax, but I'd ask some of the sponsors. Ia o na whamai ai nai leo tātou sili awao mō tātou porkalame valu. Ma lo le tawivil nei tau sanga i alo mo whanau. E iai ia tātou whailonga whapitoa e pei o le whailonga a le plumbing o le top student ia e whaia lava i tausanga uma ma la watu le sui o le Samoa Water Authority whaamole mole se isu mai ia matau au mai tātou whailonga ia mo le tau au ina o whailonga nei o le trophy o le tusipasi o le ono masina i ngā lue ai le tamaititi i le matanga luenga o le ofisa o le vai a fai ai le lei o le a maua i lana ngā luenga tū mau ia male te utusi lua se lau wafi o i lua se lau tā la te utusi lea o le a maua e leo sili a wao le tātou plumbing ia ma o le o tūla i mai ai fo i le ali o whaavae loto mau mo le whaafitai le tātou matanga luenga malosi, le sunga le pule ia fui mono, ma le pulenga le suavai, ia mo le sponsor ina o tātou whailonga. Ele na o tātou, o aonga whaawau o mai tonu Samoa, lea o lo ofo ele nei whailonga. A lo whaafitai le sunga Akira. O na tātou wo o mai lea i le tātou whailonga muli po le dax. O le ipu lea la poa lea se sila mai ai utua. Ne sponsor ina e le susunga ia malua ma le whaletua ia sala. O ila ua ia Samaria anga le lei ia o loo whaatino ina le tātou cantina le tātou laumua nei. E sau lava ia tau mafa o le tātou canteen mai i Amerika Samoa. O le ipu foi la lea, o le ipu e au mai Amerika Samoa. E sau aulo le ipu. Ia whaafetai ai lau sunga malua, ma le whalitua ia sala. Ia i leanga le lei, whaaptasi ai ma le teu tusi, e se lau tā la. Ma o le nei mea alofa, e whaawa wina pea i tau sanga taitasi. O le ipu la le to e foi mai. E batu lava le ipu ma e alu ma oe ia e teu le nei o langa atoa. To e sui mai le si ipu fou tau sanga fou. Whapena uma lava tatou ipu ia lai sa maua nei e whanau. E le eise me tau se toi whaafoi mai o la ipu na e ave ma oe ma le tō a inga. Ia tatou o mai loa i le whailonga po o ai o le a maua ina le sili au au o le tatou lau mua nei. Ioane po se ko ia fua, lua o, lua wha. O le tūwhata singa o tongi o le tātou whailonga lea.
ia e tūlanga ese le tūla e mai ale tangata lea e na te mawaina le sili ao ia e moli ai le whaafitai i le tino fo i o le nei alu ma lea ua tūla e mai ai ia e a matai le le ingoa le tangata ia o le tamaitai ia i moa sina tau alo whai i moa sina tau alo whai o le tamaitai ia i moa sina ai le ia onga i Don Bosco sa onga i le Kolisi o Faleata sa whai masui o le tātou mālo i le taalonga o le si ua mea mamafa ai ina ua saula i le tātou lau mua ia u fautua ina e va ai se i ke ua wakango si ka mai ki o ka wa onga ai ka ako i lalo ia le lawa le toi fai ai lan tale no si ia e le ua tua toa ia lona tangata atoa i lana tau mawhainga i le api ma le pen ia mano whaaftai i le tamaitai o i Mosina Toi tasi tatou whailonga o lo te toi. Ma o le whailonga le nei. Sponsor ina i le company malosi o le PSL. Le bala awa toi ma le nganga whaaloalo. I le tausala, the one and only tausala in Samoa and the whole world. Li Roy o le sui o le PSL. Ia susu mai na te tau a oina le tatou whailonga lea. O le Teacher of the Year Award. Mai se popo mo le tamaitai la le lei. Ia Leroy. Toi paua de ol tau sala langi le toi. O le whailonga lea. E tasi al tangata na Filifilia le whaia onga e mauaina. E na o hau lava. O na e na o hau lava. O te malama uma i winga o hau whaia onga. Wa umala na maua isi whaia onga le lei. Ai o te manao e wha solo le whainga o le whailonga. Ia i isi whaia onga. Tau sangala nei. Ia o whaalongolongo le musumusunga le anganga pa ia. Ma ia musumusuina ia au. O le ua ia maua le whailonga nei tausanga. O le ipu, whaatasi ai malana te utusi e lua awhe tā la e piki la lo ofisa. Ia o le alii o Augustino Kalolo. Augustino Kalolo lau. Ia o le uso lava lea o le tausala. Alo whaftai, company malosi le PSL, ia mo le sponsor ina o le tātou whailonga. Ia malo whaftai Mauleanga whaftai tele I mātua le onsa Ia me se foi tātou wala mwhanau mai lātou ma penana lautongia nei vaenga le asu Ia e toi osa foi la awal pole Nei foi tau sanga foi toi ngai me foi tātou mo le tātou wa onga Al nei taimi walawa tu ma le whaloal tele le
Tātou au whau, me wasenga le tausanga tolu, wasenga le tausanga tolu mo le tau pese, ai li wha umaina le tātou mawhtanga le nei vaenga o le auli. Tausanga tolu, le koulaunga, sau mo mole koulaunga ami, e por koulaunga whawhtai, e onga so malera kou pese, whaman mole. Seki mana ikua le ka kou pese, whaai u tausanga tolu whaman mole. E iai le whaikau o le kungu e whapea. Whai mai e kalakau konga, ai kala kofi sa moa. E iai longa mafuanga, ua mai anga pailango ki o le kau kianga. E iai lo mākou karikongunga. O mai au foi o mangungu whakiki. E le au kurako ma le au fue loloa. E le ai se kasi. Ngā ki koe. Ko le ngiu fik. Ao se so ngai miki fo e ka ele pis. O le ala leo le ale koe ka inga ikua. Le kili a ua. Ma le loko ia le lauki whakulalo. Ipa ia le popo ma pā le solo. A maka mai le whanga onge. Se ia pā ia si upapa i ngalenga. E kūla laka i whale moe. Ka wilo ai ma lo le a foi. O mai o ngā kū le laupua ma pā e lango le asu. E ala le whawhanga le asu. E ai le kari kongunga. O le asu i kongo le makaringiu. Makau kingo le solo le kamalo e kusa marikula. Whai mai ungo whamaria inga sa asomua. I le whalo alo a maria koa. O ngā whapea leo le whaikau asomua. Se whawhikai kele malia koa. Sa le ai se mangaku asomua. O le ai e si i ronga whale i le maunga. O le anganga i le kai au e a vea sau leo e vai whai mawhanga. Le mākou wasenga whau ngai kau sanga lu o lua sumat wha. Mo le koe se whawhikai kele. I lau sunga le lipule. Ma malu le ainga whaiaonga. Ua whawhikai kele. Ia o kou whaiva lofi au. Leo ma kou kiu ai le nge yasu. Ua ma kou whaia. Le kala i le silokonga pe a o inga whaamaria inga longa sirisila. Oi mai sa o whala lelei. E whape ngaso mako mangaku le ngei. E le lava whai upu o le nganganga. E whamakala. Ma wha leo ai so mako nganga fia whawkai. Ma wha leo ai so mako. Nganga ongor kou piko la au. Awamo mako ur whangau. Ia lofa foi. Lau sunga le lipule man mamalu lai ngā whaiaonga. Whamangalo mai mākou kausanga. Whamangalo mai se mākou kū, mas mākou wanga wale kongu wale saoro o kausirisila. Kari kongu whore mangaku. Kelo kemi sa kou ku avangoa mea ki mākou. Ai wa maulunga le aso.
Ongor ko wolofa ya ki mako whangau. Mai rupa kus. Se o awo mako whangau. Inga walu le whainga malanga. Ale au so Yesu e ka lai le ka la lelei. Pai mai Yesu longa au so. O se anga lelei aku ya ki au kou. Inga au kou whamaungia iai. Ia lofa le akua malilingi aku anga whamaungianga ilo sunga le lipule. Mamalu le ainga whaiaonga. Awala o kau kiuke kau whai. O leo o inga leo le poko salalau. Liliu ala le lupe. Se le ngalo a fia si onga wau. Makua. Pai mai le kala ni ngā kaifale a si se whaiva. Ai kapua ia. Se pai mai o whaiva ia i uman manguia. O le aso o kou pō le whala. Maula le mulila. Ai a ia le kapuai. Ale whe pō paki koko. A alo. Whaiva mwhangau i sailingo le poko sa lau o wāselu mangai. O a inga o ngu mai ka le sia. Mali a koe foi le nganga whawhkai foi makua ro kou piko la au. Ro kou kui mai leo ma kou whangau i upu whamalosi au. Awa ma kou waonga i uman manguia. Wangi se mangileanga o ma kou whangau. Se whai mai le upu. Wawo ma kua whangau i leise ma kua ke vai whapiko ng kama. Ia lofang whamangalo mai ke ma kou whangau. Whamangalo mai se ma kou leo suskai. Ma kou le whalongu. Ma kou kumang ma kou anga. O le kongu lo o kou sisila. Ia lofa whamangalo mai ke ma kou whangau. Ia lofa le kuang whakungkumu meo whangongo inga. Ongo ma kou. Olo ango iai o ma kou. Ia o ongo ngei vai kau. Ia lofa le kuang whakasimai ka kou mawhukanga ngei aso. Sau skemi ia. Le loloma ka kou whakaringa le whio mai o ka kou rifa olo. Ia mangia kele le Christmasi mal kau sang foe ke ka kou. Ai ola la waunga mai kwai sa whakai sa kau. Ia lofa malanga leo le kua saifua mai manguia. Whaftai le sunga ya matia tu sai foi male. Launga mon muri launga foi lea le tau sang tolu. Mo le leanga ngalo whaftai tele. I matua o whaiva wa o onga. Ia mai se foi matua i lang sua. I ngaluenga whai whaatasi nei tau sanga. Ia le taimi nei matua. Ra tam whai atu le tatu au whai waso i le lato pese. Whamawai atu ai se o tātou lau mua. Nei vai ngole asu.
is not the future that we imagine for our children. And generations to come. But this could be their reality and ours if we don't act now. Littering is ruining our lands and oceans. Literally. It's killing marine life and suffocating ecosystems. Polluting the water and soil that we depend on for our very existence. Who cares? I do. I care. We do. I do. Samoa cares. Climate adaptation, resilience and enhancement of Samoa. Effective waste management is achievable if we all just do our part. It's not too late. We can work together now for a healthier and cleaner Samoa. For a better tomorrow today. Are you done, Cuz? Just a little also back to New Zealand. How about some hot umu of tar and banana? Yeah, but I want something different. Something hotter. Ngai whaalong ona le sauce wale Uncle Johnny's. What is that? It's a hot chili sauce from Uncle Johnny's. Full of flavor and heaps of heat. The heat is on. Pema wai. Emma was sauce falolo for company for Uncle Johnny's. Oh, let's go. Made with freshly harvested hot bird's eye chilies from our local farmers. Pickled to perfection with love and care by Uncle Johnny's. Whatalofa whawhelo i atu I lau mai moanga Samoa, malpuleanga whaakipikpo Samoa pia, ma lona tau atai I tiu te mawhi au le ne asu. Ai usi mai lau mai moa o nisi ni o whapopongo tato talo tautai, mo le ne asu tofi o le vai aso mua le ate vetu, aso lima o te sema, lua afe, lua wha. Mo atu I tato talo le ne afiafi, si lia ma le tolu sifulu ngase ngase, o lo masalomia le afia I le tale vivini. Catalina Tovia, Mole Reports. I se polokalame whaalawi loa mtangal wenga se fua malolo ina I lunga o penga te whailangi. O loo whailoa mai ai le se whaton sile mtangal wenga se fua malolo ina. Tangaloa Robert Thompson. E ono ngase wa whaamonia le maua le tale vivini. E be ona whaalawi loa alo I ai mtangal wenga le pipisi ai o lea whamai te tono le atunuu. Ia le vai aso foi te ren whaalawi loa ai le iai o se tato mai whapea na confirm o whamau ia wafia I le patasis. Ia o nei le vai aso nei. Ia le o mautu mai ina o taulu mai foi nisi o samposa whapea o na batu I New Zealand mo susu e whamau lia mai e. Le whapopo pea o whai numero I lato afia. Le alawa I le teninei ia I ono le ua whamautu mai a afia e male. Kako o I lima le whamautu mai a afia e male kako keis mō mua ia le ua ono ai e lato ua. Mawhai ona whamau nia. E se ai ngase tolu se furu ua masalamia. O lo awina atu ala to siaki mo suenga I atunu I fafo. A whamaumonga ro ia I le teminei I le masina lava lea o ki topa ai mai a November. Wa over ma le tolu sifuru la to foi ta o suspect masalumia over ma tolu sifuru o ia I tulanga lea o le masalumia fo le wa afia I le televini ma o matawina pe loa ai pe lunga ia le whamaumonga. Ta ua tanga loa o la pata inga ia le whai o tui pui ai mai se whana witi e puipuia ma tau fia ai le pipisi o le whamai. O le kemingeila mo kako o le fio lolo kako pui o le petasas
ma se la vale makakule o vai aso ngai no a pe o ka meki la ye la loi fo le o vai aso ma ya le foi ave a popole o a fia mo fie ke le ya e fa le kula le foi ni o kale vini ya fa pe mo ka meki le ya e fe inga ko pui Pagtuanga ma le matanga luenga ia whaatina tui pui o whana witi a wao i lātou ia e pito i tinga ina pe a awhia i le whamai. A wā o aunga fo i o whamai no le talivi e ko kusa lava maunga o furu masan e a maka fo le pepe o kingo whawhio fiwa ki ngā le uru a maka whakalikale fale fia ai tura whapenga ia mai e rola i o nina yaso a matarona malosi le kale ia e whasosolo ala le malosi le kale lea i o whalongloa makanga i ele ko inga kale fole pe kale ai mole ma se la varke mi le kale maa vai kongo ele si saunga le pe i fonga le maa vai kongo ko kale ia pela ngai ka u e sarobiela a wafia i le kale vini o le aia o aiona matai tu a unga le tale vini ne ia pui o e malo a inga mai le whaamai o le tā ua le whaia le tui pui e pui ai le tangata mai le o i o onga le tale vini ma o atu ai i tūlanga e wha a whainga tai ma tūlanga e wha le tonu ai le manava talina tovia mo le tautai Nisi o tala, te ene le fonga fetalai, papali i li o ta eu masipau, tustusinga le Samoa Observer. Catalina Tovia, mo se autelenga o le reports. Nea sasana se mawai atu nei sa atu si ai le newspaper Samoa Observer se tustusinga, e whapea sa tau fia le fonga fetalai, papali i li o ta eu masipau, ma le minista le ofisa o whamsinonga, i le malai walele a New Zealand, au fai malanga atu mo le wha moe moe o le vaenga wha pufai le wha sa whatau tai e New Zealand o nai wha pēla te le iwia si aki maasani ma lai wā lele mo le saunga le mua pasese ma whamalanga inga. Pe ta iwa tali manino le awhianga le minista e ala i se pepo whamatalanga e nā te e nā ai lea whaasara launga na ia tā ua e matua le whaamonia ia whamatalanga ma e le i se tūlanga wha pēa na tupu. E le i whesiringia fo i la ua ma le minista o whamsinonga i le whaonga ina o la ata. O se whaasara launga e pito tasi e au noa ma le whesiringi o la ua pe moni pe le ai. Ai le ngata i lea, wa le tuu maua lalo ina aio i la ua ma le minista o no whamatalanga whaalumaluma. Na ia ta ua foi le papolenga i le mawalunga o tofinga o ngā lulue ai, ai ua tuu maua lalo ina i lea whaasara launga. Wa te tau wai ona abatu se whaasa o ngā whaalawa i tele, mo le sila fia le mamano le atunuu. Talina Tovia mo le tautai. Lusu tasi tesi ma le 5 miliona tā la le tau o le waafou o lo fōfua lo na whatauina mai mo fe malanga inga le atunuu i le vāu polu masavai. Catalina Tovia mo se whapopongo le reports. Se whailoa inga le minsta mtanga luenga o ngā luenga te tele le malo o lo fiti va ai ma le suiso upara official palemia ma le kapeneta na ia whaaria manino ai le fuafuanga wa fe malanga inga i le vāu motu e lua. O Samoa le kung umua le Pasifika o le afa o ngā ai te vaa lea. Min, Pasifika la haiki. O vaa nge ua levanga wha o ngā Pasifika la poa le i Australia ma New Zealand. O le vaa lea o le Catamaran. Le ewe pisi a lia. Ia, le ala ua maua le vaa, le ala whaakari aku ia le kako se fongo kanga kapingeka. Ia e approve ai loa le kako vaa e au mai. Le wai ke uma lava fa makalanga o la lako foi fa mangingo pan mia malang kapingek e nga mai lo le ka ko va ale e ferua ile va mo fangwa msalolong sa we olo e luas futasi te si 5 miliona le tau le va ma ole a fa tu peina e le pulenga wafu o fa lo ele el ka ko pulenga wafu kaula ya fanta la ko le e el va ale e ave i o investe la ko kupele o shipping kampuiva o le ava ai tolu se fulu le tolu se 5 minuti fai malanga ai le va o pon savai o le valngi e kols fulu kols 5 minuti de ia sao ai lo ka ko va ale ale awo umango ka ngo ku ka ko pule ngova
Aua fo iso nga fa sao sao ale va ia la ku so lunga le au.